Ay, ako. Ayos. Ay! Okay lang yan. Taasan lang natin ang ating mga pasensya. Ganyan talaga. Ito yun eh. Ito yung ginusto mo. Ito yung ginusto mong laruin, diba? Panindigan mo! Ah! Ah! Bili! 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 Hala! Hala! Guys, stop it! Stop it! Tiga! Alam nyo, pag nahuhulog ako, parang yung kaluluwa ko naiwan. Gusto mo? Hala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para la alegría y cosa buena. Hala tu cuerpo alegría Macarena,